Molweni, igama lam ndinguAkhona. Phambi koba ndiqhubekeke ke ndizawuthanda ukuthi ndikucacisele nje ngamagama ambalwa endicinga ukuthi angathanda ukukubhida kancinci. Ndizawuqala ke ngorhombus. Urhombus ke sisazobe esimacala amane alinganayo esingenazimbombo. Loo nto ithetha ukuthi ke ngumzobo ke onamacala alinganayo amane. Size ke ngoku sithethe ngeradiyi. Iradiyi ke ngumgca ongqalileyo okanye ostraight ngesiNgesi osuka ke esiphakathini ukuya ke uya kwi-circumference yesangqa eso. Masidlule ke ngoku. Kuthiwa fumana ubukhulu bale ndawo yerhombus u-ABCD ube unikiwe ukuba iradiyi yesangqa ezikrweliweyo ukujikeleza unxantathu ngu-ABD no-ACD ngu-12.5 no-25 ngokuhloniphekileyo. Bathi ke ngoku fumana ubukhulu bale ndawo ke yerhombus. Urhombus ke sesisazobe sethu ke u-ABCD ube unikiwe ke ngoku ukuba iradiyi lo mgca wayo ke ngoku uxwesayo okrweliweyo ke wezangqa ezizikrweliweyo ukujikeleza unxantathu lo u-ABD no-ACD ngu-12.5 no-25 ngokuhloniphekileyo. Masiqale ke ngoku ukuzoba lo rhombus wethu sibe sesiyizobile. Siyazi ke uba onke la macala erhombus ayalingana. Masiwaphawule kuba ikona nazi sendiziphawulile. Sizobe ke ngoku isangqa sika-ABD. Naso ke ngoku isangqa sethu esikrweliweyo, isangqa sethu esikrweliweyo sika-ABD ikrweliwe ke ngoku. Bathi ke ngoku bathi idiameter, hayi, iyaphosisa, idiameter yayo ke ngu-12.5. Ngoku ke ngoku esinye isangqa esikanxantathu u-AB ACD, uxolo, ACD, nanku ACD ndimzobe wethu. Masizame ke ngoku uzoba isangqa sika-ACD. Ingathi konyanzeleka ibe yinto enje. Nantsi ke ndizoba ngopurple wethu omhle isangqa sethu sika-ACD. Ndifuna uzoba into ke ngoku ezawudibana nale nkcazelo yethu esiyifumeneyo. Isangqa sethu ke singayinto efana nale. Bathi ke ngoku bathi, oh, uxolo, heyi, ndiphazamile. Bathi iradius, iradiya yayo ke, iradiya lo mgca wethu ustraight usuka kwisiphakathi sesangqa sethu. Mandiqalele yonke le nto, ndiphazamile. Ayo diameter, iradiyi yile ingu-12.5. Siqale ke ngeradiyi ka-ABD. Lo mgama ke lo izawuba ngu-12.5, nalo umgama naye uzawuba ngu-12.5. Ngoku ke ngoku masingqale ke ngoku, sijonge, sisenze ke ngoku u-ACD wethu, senze isangqa sika-ACD. Masijonge ke ngoku kulo nxantathu wethu, sizobe isangqa sakhe. Kuzawuba yinto efana nalena ke isangqa eso. Kuzawuba yinto efana nale. Ndizama uzoba ke isangqa sethu, sizoba yinto efana nale. Izawuba sisangqa ke esizawunqamleza kuzo zonke ezi nantsika, ezi ncopho zika-ACD. Kuthiwa ke ngoku ineradiya ka-25. Nasi isiphakathi sethu, iyanqumla esiphakathini sethu u-25. Ngoku ke ngoku bafuna sifumane ubukhulu bendawo buka urhombus ABCD. Ubukhulu bendawo ke yi-area ngesiNgesi. Uba ke ubuso ubonile iividiyo zethu esizenzileyo, ikhona ke iformula esuka kwigeometry obuke wayibona mhlawumbi kwezi vidiyo zethu sidlulileyo, esinothi ke sizama ukuyisebenzisa. Sifuna ke ngoku iformula eza kuthi idibanise i-area yalo nxantathu, idibanise ke ngoku iradius yesangqa salo nxantathu. Masizame ujonge ngoku le formula ithi ke yona ke iradius yesangqa sikanxantathu izawuba ke ngoku sisiphumo samacala kanxantathu. Yonke loo nto ke ngoku ibe ngaphezulu kuka-4 umphindaphinde nge-area kanxantathu. Masizame ke ngoku sijonge uba singakwazi usebenzisa le formula ye-area kanxantathu ABD nonxantathu ACD, size ke ngoku sibone ukuba asinokwazi ukusebenzisa olu lwazi ukufumana i-area ye-rhombus iphelele ke ngoku, i-area yonke le iphelele. Mandiphinde ndiyizobe ke ngoku kwakho le nto yethu. Yabo iseyamdaka ke ngoku lo mzobo wam esendiwuzobile. Ndizawuzoba ke ngoku urhombus wethu. Uyabona ngamacala amalinganayo, isazobe esinamacala alinganayo. Nantsi ke irhombus yethu. Lona ngu-A, ibe ngu-B lo, ibe ngu-C lo, ibe ngu-D lo. Ngoku ke ngoku masicinge kuqala ngonxantathu u-ABD. Unxantathu wethu u-ABD. Mandizobe ke, okanye hayi mandivele ndizobe ke ngoku izixwesi, ii-diagonals ke ngesiNgesi. Nantsi ke enye i-diagonal engu-AC. Siyayazi ukuba ezi diagonals zikarombus wethu zi-perpendicular bisectors ke, ziyaxwesa ke zitsho zikunike ii-right angles. Siphinde sazi ke ngoku ukuba ngaba lo mgama usuka kulo umgama ugreen bayalingana. Siphinde sazi uba nalo umgama osuka kulo umgama ziyalingana. Ngoku ke ngoku ukuba ngaba besiyazi abagreen naba yellow bethu bayalingana, besinoyazi ukuthi bangobani bona, besinoyazi ke ngoku ukuthi yonke ke ngoku i-area karombus wethu lo siyifunayo ingubani. Masithi ke ngoku A wethu omncinci lo, sibize ke ngoku nobi ubude ngo-A. U-A umphindaphinde ngo-B umphindaphinde ngehafu ke izawuba yi-area yalo nxantathu ulapha. No-A umphindaphinde ngo-B umphindaphinde ngecala umphindaphinde ngo-2 isinika i-area yale indawo. Okanye sithi yonke ke ngoku lo nxantathu wethu bayavumelana. Onke la macala abanxantathu wethu bayavumelana okanye ayafana, acongruent ke ngesiNgesi. Sithathe icala lenantsika siyiphindaphinde ngeli, sithathe neli cala siliphindaphinde ngeli, okanye siwaphindaphinde ngo-4 atsho ke ngoku asinike i-area karombus. Masithi i-area karombus ilingana no-4 umphindaphinde ngehafu A1 icala eli-1 AB. Lo nxantathu lona ulapha, u-4 umphindaphinde ngalaa nto, u-4 umphindaphinde ihafu A1 uza kulingana ke ngoku no-2 AB. Izawuba ke ngoku yi-area karombus. Uba nje ke besinofumana ke ngoku u-A no-B lo, besinofumana ke i-area karombus. Eyi, iyitsala le nto. Masiqale ke ngoku kolu lwazi sinalo, sijonge ke ngoku unxantathu u-AB, unxantathu u-ABD. Ngoku ke ngoku bayasixela uba bathi iradiya yayo ke ngu-12.5. Sizawusebenzisa ke ngoku le formula ilapha. Sithi u-12.5 ulingana ke, u-12.5 ulingana ke nesiphumo sobude bala macala. Yintoni ke ngoku ubude bala macala? Ubuphakama. Sineli cala u-BB izawuba ngu-2A, izawuba ngu-A umdibanise nomnye u-A, izawuba ngu-2A umphindaphinde eli cala ke ngu-AB, lelinye ke lala macala karombus. Yi-hypotenuse ke le yale angle, le right angle yethu. Loo nto ithetha uba ke ngoku izawuba ngu-square root u-a squared umdibanise no-b squared. Onke la macala ke ngoku azawuba yiloo nto ngoba ke ngoku ayafaniselana. Nale izawuba ngu-a squared umdibanise no-b2. Onke ke ngoku azawuba nokukuphakama kulinganayo. Isiphumo ke sala macala ngu-2a umphindaphinde ubude ke buka-b izawuba ngu-square root u-a ka-a squared umdibanise no-b squared, uyiphindaphinde ngobude buka-ad nayo ngu-square root ka-a squared umdibanise no-b squared. Ize ke ngoku yonke loo nto ke ibe ngaphezulu kuka-4 umphindaphinde i-area ka-ABD, ibe ngu-4 umphindaphinde nge-area ka-4BD yoka-ABD. Ngubani kanti i-area ka-ABD? U-ABD ke ngaba nxantathu babini uba uyaqaphela kakuhle. Lo nxantathu lona licala ka-ABD, ize nelinye ke ngoku ibe licala elinye lika-ABD. Yonke ke ngoku le area izawuba sisibini sala macala, izawuba ngu-A umphindaphinde ngo-B, ize ke ngoku ibe ngamacala alo nxantathu wethu. Endaweni ke ngoku yokubhala u-area ke kule indawo, singavele sithi AB. Loo nto ke ngoku itsho yenze ncinci iyokuba ngu-12.5 ulingana, sahlule ke ngoku le iba ngu-1, le ibe ngu-1, ibe ngu-1, ibe ngu-1 nalena. U-square root no-square root izawuba ngu-A squared umdibanise no-B squared. Ithi ke ngoku ungaphantsi kwethu ke ngoku izawuba ngu-2B. Loo nto ke ngoku le nto ithi yokuqala i-circumradius ke ngoku ka-ABD isinika ke ngoku esi sibalo, le equation. Masiphinde ke ngoku senze sifumane ke ngoku ekanxantathu u-ACD. Sithi u-ACD i-circumradius ke yabo bathi ngu-25 ulingana ke nobude belicala ngu-B, lena nale izawuba ngu-B, izawuba ngu-2B umphindaphinde ngobude belicala, izawuba ngu-square root u-A umdibanise no-A squared umdibanise no-B squared, uyiphindaphinde kwangeli cala ibe yile kwanto ikwale nto ifanayo, i-square root sika-A squared umdibanise no-B squared. Yonke ke loo nto ingaphezulu kuka-4 umphindaphinde ke ngoku i-area. I-area ke ngulo nxantathu wethu, elicala ke elinye nelinye icala elinye, itsho ke ngoku loo nto ufumane u-AB. Loo nto ke ngoku uzayahlula ngo-2 sifumane u-1, nale uyahlule ngo-B ufumane u-1. Loo nto ke ngoku ibe ngu-A. Loo nto ithetha ukuthi ufumana ke ngoku u-25 B ulingana u-A squared no-B squared uphindaphinde ngaloo nto izawuba ngu-A squared umdibanise no-B squared abangaphezulu kuka-2 to A. Sifumana loo nto ke ngoku kulo nxantathu wethu wesibini, isinika le nto. Ngoku ke ngoku into esawuyenza sisebenzisa zombini ezi equations ukuze sisombulele ke ngoku u-A B. Siyazi uba u-A no-B ke uba singafumana u-A B sawutsho sifumane i-area ka-rhombus wethu. Apha ke sifumana, masizame ukuphindaphinda amacala amabini ngo-2B ke ngoku. U-25B ulingana ke no-A squared umdibanise no-B squared. Apha ke uba siphindaphinda amacala omabini ngo-2A sizotsho sifumane u-50A ulingana ke no-A squared umdibanise no-B squared. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku 50A ulingana ke no-A squared umdibane no-B squared, u-25B ulingana no-A squared umdibanise no-B squared. Loo nto ithetha uba ke u-25 kumele abe yinto enye no-50A, ngoba ke bobabini bangu-A squared umdibanise no-B squared. U-25 ke kumele ke ube uyalingana no-50A, ngoba ke ngoku bano-A squared nomdibanise ke no-B squared. Wahlule amacala omabini ngo-25, uzawutsho ufumane u-B ulingana no-2A, u-B ulingana no-2A, u-B ulingana no-2A. Singathatha ke ngoku le nkcazelo yethu sizame ukuyitshintsha ke ngoku, siyibuyisele kwenye yezinto, sisombululele ke ngoku u-B. Masiqhubeke ke ngoku sibuyele phaa, sifumane sithi u-50A ulingana no-A squared umdibanise no-B squared. Endaweni ke yokubhala u-B squared ke sizawubhala u-2A wethu, ngoba yinto enye no-2A. Sibhale u-2A squared, simfake kwizibiyeli zethu. Sifumana u-50A ulingana no-A squared umdibanise no-4A squared, okanye sifumana u-50A ulingana no-5A squared. Wohlula amacala abini ngo-5, 5A. Basohlula eli cala ngo-5A, sawufumana u-10. Basohlula eli cala ke ngo-5A, sawushiyeka ke ngoku no-A. Ithetha uba ke ngoku u-A ulingana no-10. Siphinde sibuyele ke ngoku apha ku-B, sithi u-2 umphindaphinde ngo-A izawuba ngu-B ulingana no-2 umphindaphinde ngo-10, ibe ingu-20 ke loo nto. Siyazi ke ngokuba u-A ngu-10, u-B ngu-20. Sibuyele ke ngoku phaa phezulu kwi-area yethu karhombus. I-area karhombus ke izawuba ulingana no-2 umphindaphinde ngo-10, u-A ebe ngu-10 ke, umphindaphinde ngo-10 umphindaphinde ngo-20. Loo nto iyonke yenza u-20 umphindaphinde ngo-20 ngu-400, lingana no-400. Ithetha ukuthini ke loo nto? Ibe ithetha ukuthi sigqibele i-area karhombus ngu-400, u-A B C D ngu-400.